So now let's start session 3. So I also appointed as a chairperson of these sessions. I'm Toru Miura from Hojan University, Tokyo. I attended this symposium. I think so. This is the third one. So former one, I presented a paper on the history of education in Japan. This session, the title subject is role of education and the case of Japan, Iraq. So first, every presentation should be presented approximately 20 minutes. However, the first speaker, Professor Tsuchida, Chiba University, specialist of the education in Japan. So he presented in Japanese, and so translate within the 20 minutes, and so step by step. And so the translator also translates his presentation in every sections. Okay, please start your presentation. Hello. Hello, this is Tsuchida speaking. I apologize to you. I have only poor English, so I talk today in Japanese. Sorry. Just my 私の専門、職歴等は、パンフレットの25ページにございますので、そちらを見てください。بالنسبة لسيرتي الأكاديمية ما إلى ذلك يعني موجودة في الصفحة 25 من الكتيب يعني فأرجو أن تلقوا النظر عليها فيما بعد. 私は、1987年から90年まで、南アフリカ共和国のヨハネスブルグ日本人学校に勤務していました。イラクではなくて残念でした。أنا كنت أعمل في مدرسة يابانية في يوهانسبورغ يعني في جنوب أفريقيا من سنة 1987 إلى سنة 1990 وللأسف يعني لم يكن ذلك في العراق. はい、その頃は、アパルトヘイトの末期でございまして、日本人学校でこのような形の入学式、卒業式もしておりました。この国旗が昔の南アフリカの国旗でございます。وطبعا جنوب افريقيا وقت ذاك في اخر فتره التمييز العنصري يعني ابارتهايد نظام ابارتهايد وهذه يعني صوره يعني مشهد من حفل التخرج يعني لتلاميذ المدرسه وفي الوسط هناك يعني علم في اليسار يعني علم جنوب افريقيا وقت ذاك. その時にアパルトヘイトの時代でしたが、黒人の学校、フランスの学校、さまざまな学校と、交流会をしておりました。サッカーの試合などもしておりました。وقمنا يعني بفعاليات يعني لتعميق الصداقة يعني مع المدارس مختلفة في ذلك البلد يعني مدارس للتلاميذ السود ومدرسة فرنسية وقمنا هكذا يعني بمباراة كرة القدم للأولاد أيضا. その時、2歳の私の息子と一緒に南アフリカに行きまして、下の娘は南アフリカ生まれです。ويعني لدي يعني ولدي يعني ابني وقت ذاك يعني كان عمره سنتين يعني جاء معنا طبعا يعني إلى جنوب أفريقيا وبنتي يعني ولدت هناك يعني في جنوب أفريقيا. その写真の真ん中に写っているうちの息子から私が教わったことがございます。それは、行きたくもないのに連れて行かれた子供は被害者なんじゃないかなというふうに思っています。
وهناك بعض الأشياء علمني إياها يعني ابني. أولا يعني هو ذهب يعني إلى جنوب إفريقيا غصبا عنه. إذا يعني الولد هو ضحية يعني. はい。そして子供には人種は無関係であるということを感じました。 وأيضا تعلمت يعني أن الولد أولاد يعني أخي خمهم يعني لا يعنيهم العرق أبدا. はい。子供にとっては自分にとって良い人か悪い人かそれしかないなというふうに思いました。 لا يوجد يعني فقط يعني بالنسبة للأولاد هذا الشخص أمامه جيد بالنسبة له أو سيء بالنسبة له فقط يعني هذا همه الوحيد يعني بغض النظر عن الأعراف والجنس. それは今の私の生き方考え方につながるとても大事な教えでした。 هذه الملاحظات يعني أثرت على أفكاري يعني حاليا. はい。それが私の自己紹介です。 وأعمالي أيضا وهذا يعني فيما يتعلق بسيرتي. 話を今日のテーマに戻します。 سننتقل إلى لب الموضوع موضوع المحاضرة اليوم. はい。 العرض يعني. 海外で評価されている日本人の良さの一つに礼儀正しさ、ルールを守る、ゴミを捨てない、親切な、おもてなしの心、このようなものが挙げられています。 ومن إحدى الميزات لليابانيين التي يعني يقدرونها بالبلدان الأخرى من مثل يعني تنظيف يعني الأمكنة العامة الالتزام يعني بالقواعد والآداب لا يرمون القمامة يعني مدينة نظيفة واللطف والضيافة ما إلى ذلك. このような日本の人の良さはどのようにして身についていくのでしょうか。 وكيف يعني يكتسب اليابانيون هذه الميزة؟ 一つは地域社会で أولا في المجتمع يعني المجتمع المحلي. そしてまたもう一つは家庭で وثانيا في الأسر يعني في المنازل. そしてもう一つは学校教育で وثالثا في المدرسة. このようなもので身についていきますが現在地域社会や家庭での教育力が低下していると言われています。 ويعني في هذه الأمكنة يتعلمون اليابانيون هذه الأخلاق ولكن يقال يعني يجري الحديث يعني مؤخرا أنه قدرات المجتمع المحلي والأسر على يعني تعليم الأطفال يعني كما يجب يعني تنخفض يعني حاليا في الفترة الأخيرة. そこで学校教育の果たす役割がより重要になっています。 لذلك من هنا يعني أهمية الأدوار التي تلعبها المدارس في هذا المجال. 日本の学校教育の目指すものはどのようなものなのでしょうか。 وهنا أريد أن أشير إلى أهداف التعليم المدرسي في اليابان. 学習指導要領の目的には、各個人に有する能力を伸ばしつつ社会においての自律的に生きる基礎を培いまた国家及び社会の形成者として必要とされる基本的資質を養うとあります。 ويعني ينص أو يشير إلى قانون أساسي للتعليم يعني فيما يتعلق بهذا الموضوع. هدف التعليم المدرسي في اليابان تطوير القدرات لدى الأفراد وتكوين أسس كي يعيش الأفراد يعني في المجتمع بشكل مستقل وكمكون أساسي للدولة والمجتمع. それを突き詰めて考えると2つになると思います。 وطبعا يوجد إشارات أخرى إلى أشياء أخرى ولكن إذا لخصنا الهدف الأساسي للتعليم المدرسي في اليابان يوجد هناك نقطتان يعني أساسيتان. 一つは個人の能力の育成、個人の能力の育成、学力や教養、生き方などに関わるものです。
أولا هي يعني تكوين القدرات الفردية لدى الأفراد العلمية والثقافية وما إلى ذلك. もう一つは社会性の育成、国家社会の形成者、そして規範意識や、公共の精神などの育成に関わるものです。 وثانيا هي يعني تكوين السلوك يعني الاجتماعي كمكون للدولة والمجتمع، روح التعاون، وعي بالالتزام بالقواعد ووعي بمبادئ الصالح العام إلى آخره. はい、どのようにしてその社会性を育てていくのか、日本の学校教育システムとカリキュラムによって育てていきます。 يتم تكوين السلوك الاجتماعي لدى الأولاد من خلال نظام التعليم المدرسي والمناهج التعليمية في اليابان. その社会性を育てる中心となるのが特別活動と道徳だと私は考えています。 ومحور يعني الذي يحقق هذه المبادئ هذه الأهداف يعني هما الأنشطة الخاصة أو ما يسمى بتوكتو، وثانيا تعليم الأخلاق. はい、学習指導要領によると特別活動の中には、ここにありますように学級活動、児童会活動、クラブ活動、学校行事に分けられております。 وبالنسبة للأنشطة الخاصة هي كما تقول يعني المبادئ الإرشادية الرسمية للتعليم تقول أن الأنشطة الخاصة تتكون من الأنشطة المتعلقة بالصفوف الدراسية وأنشطة مجلس التلاميذ وأنشطة النوادي وأنشطة المدرسة. はい、でその学級活動を細かく分けているものはこのようにありますが、特に、赤い字で書いてあるものが大事だと、社会性を特徴、日本の特徴的なものだと思っています。 والأنشطة وخاصة الأنشطة المتعلقة بالصفوف الدراسية تهدف إلى هذه الأمور، وطبعا الجزء المشار إليه باللون الأحمر هو المهم، وهما يعني تنظيم الصفوف الدراسية وتوزيع الأدوار يعني بين التلاميذ، والنقطة الثانية الأساسية المهمة هي تكيف مع الحياة، تنظيف يعني توزيع الأدوار يعني في عملية تنظيف المدرسة وفهم معنى وقيمة العمل. 説明していただいたですね。はい。と。特に清掃活動、こちらが日本の教育で特徴的なものではないでしょうか。 ربما يعني أعمال التنظيف يعني في القاعات المدرسة يعني ميزات التعليم المدرسي في اليابان. 自分たちの使っている教室特別活動のほかにトイレ掃除も行っています。 التلاميذ يقومون بتنظيف القاعات، قاعات الصفوف الدراسية وقاعات الخاصة بمواد معينة وأيضا المراحيض. 自分たちで使ったものを自分たちできれいにするという習慣の形成を学校で行っています。 لتكوين عادة تنظيف ما استخدموه يعني بأنفسهم. その他学校の一日のカリキュラムシステムが社会性を養うことに重要な役割を果たしています。 وجدول الأعمال يعني في المدرسة أيضا يساعد على تكوين السلوك الاجتماعي لدى التلاميذ. 朝の活動、朝の会、授業、休み時間、給食、掃除、帰りの会、
それから部活動下校という一日です。 هو طبعا جدول أعمال المدرسة يعني يبدأ من اجتماع صباحي ودروس طبعا واستراحة، يوجد فترات الاستراحة وتناول وجبة غداء المدرسة وعملية التنظيف والاجتماع يعني قبل الانصراف من المدرسة، وبعد الدوام هناك يعني أنشطة النوادي، وبعد ذلك يعني العودة إلى المنازل. طول هذه المراحل. これらも特別活動の一つです。 يعني هذه يعني هناك بعض الأعمال المتعلقة بالأنشطة الخاصة، يعني جزء من الأنشطة الخاصة. その中で時間を守ったり、掃除をしたり、共同で力を合わせて活動するということを学びます。 يعني من خلال كل هذه الأنشطة يعني يتم يعني يتعلمون يعني كيف يلتزمون بالمواعيد مثلا أو يقومون بتنظيف ما استخدموه بأنفسهم، وأيضا تعاون يعني بين الزملاء. はい。もう一つ社会性を育てる上で重要なのは道徳教育です。 ومحور آخر يعني المحور الثاني يعني للتعليم تكوين السلوك الاجتماعي لدى التلميذ هو تعليم الأخلاق. 道徳教育は教育の中核をなし、すべての教育活動を通して行われるものです。 وتعليم الأخلاق يعتبر محور النواة يعني للتعليم المدرسي، ويتم من خلال كل الأنشطة التعليمية التي تتم في المدرسة. その道徳は2015年に学習指導要領が改正され、特別の教科道徳になりました。 وتعليم الأخلاق فيما يتعلق بهذا الموضوع تم تعديل المبادئ الإرشادية الرسمية للتعليم في اليابان في سنة 2015، حيث تم تحويل أو كيف نقول يعني خلق يعني مادة خاصة بتعليم الأخلاق. はい。道徳の時間と特別の教科道徳の違いは何か、それは、検定教科書の使用と評価をすることになったことです。 يعني حتى يعني من قبل يعني كان هناك تعليم الأخلاق كان يوجد حصص يعني خاصة بالأخلاق، لا يعني حصة مخصصة يعني بتعليم الأخلاق، ويعني بعد التعديل أصبح هناك مادة رسمية يعني للأخلاق. ما هو الفرق يعني بينهما؟ يعني الفرق هو اعتماد الكتب المدرسية الرسمية للأخلاق، وأيضا يعني اعتماد نظام التقييم يعني لدى الطلاب يعني في هذا المجال. はい。道徳教育が優れていると思われがちな日本においてはいじめの問題、SNS 中心のコミュニケーション、急激な社会の変化により学校における道徳教育の重要性が見直されました。 بما أن هناك يعني في اليابان هناك مشكلة التنمر يعني بين الطلاب، يعني مضايقة مجموعة من الطلاب لطالب معين مثلا، أو طبعا تغيرات يعني في التواصل يعني بين الناس بين الأولاد أيضا من خلال مواقع التواصل الاجتماعي، أو تغيرات يعني طارئة في المجتمع، يتم يعني تركيز وإعادة النظر في أهمية تعليم الأخلاق في اليابان، وخاصة في اليابان تعليم الأخلاق يعتبر يعني فعال يعني لتحسين هذه. 一方、道徳教育が強化になるにあたって
特定の価値観を押し付けることにならないかという指摘がありました。 ولكن يعني بينما هناك إشارة إلى احتمال أن يؤدي اعتماد الكتاب المدرسي الرسمي أو يعني اعتماد تعليم الأخلاق كمادة كذا رسمية يؤدي إلى فرض مبادئ وقيم معينة دون أخرى على التلميذ. それに対して、道徳授業では特定の価値観を児童に押し付けたり主体性を持たずに言われるままに行動するように指導することは道徳教育の目指すものの対極にあるものというふうに学習指導要領解説にも書かれております。 وبالنسبة لهذه النقطة يعني تقول المبادئ الإرشادية الرسمية للمناهج التعليمية أنه فرض قيم معينة على التلاميذ وإجبار التلاميذ على الخضوع لتعليمات الأستاذ بدون إرادة مستقلة هو عكس الاتجاه الذي يبني إليه تعليم الأخلاق تماما. はい、国家社会の形成者としてよりよく生きるために道徳的価値に向き合いいかに生きるべきかを考え続ける姿勢こそ道徳教育が求めるものです。 وأيضا تقول المبادئ الإرشادية أن تعليم الأخلاق يطلب من التلميذ أن يفكر بنفسه وباستمرار كيف يجب أن يعيش بشكل أفضل من خلال الاهتمام بالقيم الأخلاقية كفرد مستقل وكمكون للدولة والمجتمع في ظل تواجد قيم مختلفة ومتنوعة حتى لو كانت متضاربة في بعض الأحيان. はい、国際社会においても必要なものではないでしょうか。 على مستوى المجتمع الدولي أيضا يعني هذه الناحية مهمة جدا يعني كما أرى. そして、道徳教育は社会の変化に対応できる力も必要です。 وأيضا يتطلب يعني في إطار تعليم الأخلاق إنه يعني تكوين قدرة التلميذ على الاستجابة للتغيرات في المجتمع. 時代によって変化するものと本質的に変わらないものを大切にしたいものがあります。 ويوجد هناك في المجتمع يعني متغيرات وتحولات ويوجد أشياء ثابتة يعني يجب أن نهتم بها. 時代によって変わるものの例です。 مثلا هنا نموذج يعني من الأشياء التي تتحول تتغير مع الزمن. 地下鉄の中に掲示されたポスターです。 هذه يعني نماذج من الملصقات يعني في داخل القطارات. リュックがトラブル、リュックを前にしましょうというポスターです。 لأن يعني أحيانا الحقائب يعني تسبب مشاكل مع الآخرين في القطار المزدحم لذلك ينصح بأن تكون الحقائب في الأمام يعني. 11月7日の ZIP という番組で取り上げられていましたが、車内の迷惑マナーの3番目に挙げられていました。 هذا يعني إزعاج أو نقول يعني مضايقة الآخرين بالشنطة يعني احتلت المرتبة الثالثة يعني من المشاكل يعني بين الناس يعني في الأمكنة العامة كما أفاد بذلك يعني برنامج تلفزيوني ياباني من خلال استطلاعات يعني لآراء الناس يعني. 20年前にはなかったマナーです。 هذه المسألة هذه الآداب يعني لم يكن يجري الحديث يعني عنها يعني مثلا قبل 20 سنة. ちなみに迷惑の1位は大声で話す、2位は座席をちゃんと座っていないというのが1位と2位です。 إنما المرتبتان الأولى والثانية يعني على يعني بالمناسبة يعني المرتبة الأولى الحديث بصوت عالي في القطار والمرتبة الثانية هي يعني جلوس بشكل غير سليم.
だから皆さんは新しいマナーを子供に教えなければいけないと思うでしょうか。 هل يعني هذا أنه ضرورة تعليم الأولاد قواعد جديدة هكذا يعني يعني نعلم الأطفال قواعد جديدة يجب الالتزام بها. 新しいマナーを教えるのではなく、周囲も自分も気持ちよく過ごすための心遣いを教える、考えるのが道徳教育です。 أنا يعني أرى أنه ليس هذا فقط يعني ليس تعليم هكذا أنه يعني إجبار التلاميذ على الالتزام بالقواعد إنما تكوين مشاعر يعني تكوين مراعاة الآخرين يعني لكي يعيش كل الناس في راحة. このような道徳教育で、目標はこのようなものになっておりますけれど、道徳性を養うというのが目的になっています。طبعا إذا هدف مادة الأخلاق الجديدة هو يعني هذه المادة تهدف إلى تكوين أخلاق يعني أخلاقية لدى التلاميذ. そして道徳の教える内容は次のような構成になっています。 ومادة يعني محتوى ربما مضمون مادة الأخلاق مكون يعني من هذه الجوانب. まず自分に関わること、主として自分に関すること、そして次に B は主として人との関わりに関すること、C は集団社会の関わりに関すること、D は命や自然に関わることなどについて勉強します。 إذا مضمون مادة الأخلاق مكون من 4 أجزاء يعني نواحي. أولا A هو ما يتعلق بالذات يعني، وثانيا B يعني إشارة إلى ما يتعلق بالعلاقة بالآخرين، و C هو ما يتعلق بالمجتمع يعني ككل، و D هو ما يتعلق بالحياة والطبيعة وهكذا. 先ほどの思いやり、親切、それからルールを守る、そのようなものもこの時間で学びます。 إذا مراعاة الآخرين أو اللطف الضيافة أو الالتزام بالقواعد يعني من جمل هذه الأشياء يعني يتم تعليمها يعني في هذه المادة. すみません。はい。で、低学年19、中学年20、高学年22の内容項目があります。 وعدد البنود يعني فيما يتعلق بمضمون هذه المادة هناك 19 بند يعني بالنسبة للصفوف كيف نقول الصف الأول والثاني هكذا، وبالنسبة للصفوف المتوسطة 20 بند، وبالنسبة للصفوف الأولى يعني 22 بند. 今年から小学校では教科書を使ってこれらの学習をしています。 إذا بدأ تعليم الأخلاق في المدارس الابتدائية بالاستفادة وباستخدام يعني الكتب المدرسية الرسمية خاصة بهذه المادة. はい。最後になります。日本の学校教育は個人の人格形成と社会性の育成を目指していると考えています。 وكما أشرت يعني
أن التعليم المدرسي في اليابان يهدف إلى تكوين الشخصية الفردية من جهة وتكوين السلوك الاجتماعي من جهة أخرى. その中核となすのが特別活動であり、道徳化です。 ومحور الوسائل يعني لتحقيق هذا الهدف هو النظام الأنشطة الخاصة وتعليم الأخلاق يعني كما أرى. そして、道徳化になり、量的確保は達成できるようになりましたが、それから先は質的充実が求められていくと思います。 ومن خلال يعني خلق مادة جديدة يعني مادة الأخلاق ربما يعني نكون أمنا يعني وسائل يعني لتحقيق هذه الأهداف يعني من ناحية الكم يعني، ولكن الآن انتقلنا إلى مرحلة تطوير هذه المادة من ناحية النوع. 以上で私の発表を終わります。 شكرا جزيلا لكم. So thank you so much to Professor Tsuchida to present so concise and so very clear point on the future of the Japanese primary education, I think. And I would like to so invite the second speaker, Dr. Al-Amili, sorry, from the Mustansiriya Universities. So I met him 6 years ago. At that time, so he studied the study of the Professor Sato, very famous historian in Japan. And so next time, roughly 2 years before, he presented out the Dotok Kyoik Akhlaq in Iraqi school. And also I invited him and Professor Kaisi to my university, because in my university we have the primary school, and so he attended this meeting. So his subject is the Japanese style education, especially focused on the special activities Tokkatsu. Tokkatsu is a required subject to get the teacher's license in Japan. This is important subject in Japan, I think. Please. Thank you so much. My title of my presentation is Special Activity. Thank you. A special activity in the Japanese school, Tokkatsu applicability in Egypt and Iraq. Introduction. The education of the child in all aspects of life is both a goal and a challenge, in many countries with the aspect of globalization. Success in life depends not only on intelligence but also on emotional stability, values, behavior, and social skills, as well as advanced thinking and knowledge skills in various fields. As a human being is a social As a human being is a social being, researchers have focused on developing communication and cooperation skills with others, and for the common sense of harmony, behavior, and values that enable him to work in a multicultural world. In this research, I
will try to answer about 3 questions. What is the Japanese educational module Tokatsu? Number 2, what is its importance in the Japanese education system? Number 3, can it be applied in another educational environment? Definition of Tokatsu. The activities of Tokatsu are these activities that allow students to practice group work, role play, carrying out the assigned role of each student in the team, and collaboration with colleagues to achieve the target goals. The aims at developing good personality groups, work skills, civilizationship, values of cleanliness, self-confidence, taking responsibility, and positive thinking. Tokatsu can be defined as an integrated approach to the personality of the student and a way of life in the school that will gain student values, behavior, skills, and positive habits, including cooperation with other, responsibility, cleanliness, commitment and dependence in decision making, problem solving, and other good qualities that grow and integrated day by day, that complement the personality of the student, and make him feel happy when celebrating life, and more able to interact with circumstances. How does that happen? What are the guarantees of its continuation? The application of Tokatsu requires a school administration and teachers who have a vision that is crystallized by planning everyday school activities reflected in a scene in which students are behaving decently without being monitored, adhering to and respecting human values, and not because someone watches them or supervises their behavior, but because they have been tried to do so. Thus, their self-confidence increases. This picture about Tokatsu and the Japanese Egyptian schools. This journal exclusively of the Japanese education system, embassy of Japan in Egypt. Two representatives of the Japanese League for Japanese teachers training to
المصرية اليوم newspaper say the experiment has succeeded in the first 12 schools. The main challenge that emerged when adopting Tokatsu in the Egyptian school are number one, the same building is using by two schools, morning and evening. Number two, large number of students in the class, lack of trained staff, and number four, unavailability of necessary teaching aids and financial capabilities. On the other hand, the application of Tokatsu in Egypt faced some problems which emerged when the Ministry of Education in Egypt announced to size admittance for the academic years 2018-2019. This decision led to regarding reducing the number of schools to 8 schools out of 12 schools. 12 when the plan was to open 100 schools. Announcing this agreement between the Japanese and the Egyptian side regarding the cost of study in these schools. The project has been shipped with a political nature as the Egyptian opposition press started media campaign against the project. So there is two perspectives on the Japanese Egyptian schools. Japanese Tokatsu restore happiness to Egyptian children. The Japanese, the Egyptian opposition talking about greed and plunder of Sisi region led to failure of Japanese schools in Egypt. Al-Qiyam Private School in Baghdad is the first school to adopt Tokatsu by means of personal efforts that may not rise up to this effort of the Egyptian experience. This can be attributed to several factors. First, Egypt has adopted the project officially. Second, the Japanese experience can easily travel to Egypt, whereas in Iraq the situation is more difficult due to security concerns. However, Al-Qiyam Private School follows to guidance of Tokatsu teacher guide and some other relevant sources in order to train teachers how to apply Tokatsu beside with the Japanese language
The aim is to teach children to values that the Japanese school seek to integrate in the education system. Tokatsu, a teacher's guidebook of the Japanese style in Arabic. We are looking forward to importing the education system in Iraq by applying Tokatsu, hoping that the Ministry of Education can realize this application and be generalization for all schools. Conclusion. There are some factories that characterize Japanese education, which can be very successful and important to the education system in the Middle East. Tokatsu is an integrated approach of the approach to form the student possibility and lifestyle in the school as it provide a student with positive values, behaviors, skills, and habits. Thus, these important features of the Japanese school can be also very useful elsewhere. Tokatsu is a Japanese new invention, to education system worldwide, and it is very successful approach of establishing distinct and harmonious society, and that is what we need in the Middle East. Tokatsu in Egypt is very serious, binary, and important experience. The application of Tokatsu in Egypt and Iraq is very important to restore confidence in the school and to enhance its role in society reform. The application of Tokatsu in the Egyptian and Iraqi public school need great effort, as there are a lot of challenges. Tokatsu should be implemented gradually in order to cope with the ongoing development of infrastructure in countries such as Iraq and Egypt. The schools that apply Tokatsu should impose fees in order to profit the abroad educational environment in these countries. The private sector may be an alternative for adopting Tokatsu, as it can provide the necessary application flexibility. Thank you. Okay, Dr. Amelie.
So Dr. Abe so mentioned the application of the Tokkatsu education in Kiam school. So now he's a principal of the Kiam school, is right? Ah. So we would like to so invite the third speaker, Dr. Professor Mahmoud Al-Qaisi. We know him very well, so because he's the founder and the creator of the Japanese historical research and so language educations. This time, so he so give us a paper, Dotoku Kyoiku, Akhlaq Education, an attempt to apply Japanese value system in Iraqi school and universities. Please. This project also applied in Qiyam school about Dotoku, the Japanese ethics, and to apply the Japanese value system in Iraqi school. My paper is a comparison between the teaching of national education in Iraq, which called in Arabic التربية الوطنية in Iraqi primary and elementary schools, and what happened for applying of Dotoku in Japanese schools, and how Qiyam school tried to benefit from this education in Iraqi primary school. At the beginning, I hope to talk about the education in Iraqi school. Since the 19th century, Iraq depended on the traditional office of study, which called in Arabic al-Katatib. Al-Katatib is a traditional Iraqi, traditional Arab offices to teach students and pupils the education. This kind of study related to mosques, al-masjid, since the Islamic period. But at the second half of the 19th century, there is some reforms in Iraq. For example, the Ottoman governor Midhat Pasha tried to enter some Western modernization to Iraq. At that time, at the beginning of the rise of modern schools in Iraq. But after that, when the rise of monarchy in Iraq, there is some development of the education and schools and universities in Iraq University at that time, at the late of monarchy, as Dr. Osama said in 1957, is the establishment of the University of Baghdad and other educational institutions. During the monarchy, there is very important development of the schools, education, and the education in the university. But after that, especially at the Republic era and the military, some military coup d'etats in the Iraq, it influenced on the kind of and sort of education in Iraq. But at the 70s, Iraq achieved a very developed level of education, and Iraq was at that time one of the first countries in the Middle East. The beginning of 80s, the Iraqi-Iranian war, and after that the economic sanctions on Iraq, influence on the education in Iraq. The Ba'athist regime and used military in all aspects of life in Iraq impacted on the education in Iraq. At that time, we have in the Iraqi school 3 topics to teach humanities.
We have the book on history and another book on geography, and the third book on national education, which called التربية الوطنية. But after 2003, and according to the reform of curriculum of Iraqi schools, they merged these three topics: history, geography, and national education. These three books try to use the last two chapters for the national education. For example, we have the اجتماعيات or socialities for the fourth, fifth, and sixth year in the primary school. For example, the first book of the fourth year specifies two chapters for national education. It focuses on madrasa, school, and watan, nation. The two chapters try to teach the children how they dealing with their atmosphere, and how they use the madrasa to learn the values of cooperation with their friends, with their families, with other people in the societies. And also this book, in the last chapter, it tries to teach students what is the importance of watan, nation, and why we are all the Iraqi society belong to one watan. This is for the first book of fourth class. This is the book of اجتماعيات for fourth year of the primary school. The authors of this book is from the university. All of them are academic. Therefore, this is one of, as I think, this is the one of the problems, because they are not majoring in education. Therefore, they wrote the topics of national education as academic work. Therefore, it was very, very difficult for the children in the age of 9, 10, and 11. It is very difficult for them to benefit the meaning of watan, and the meaning of constitution, and the meaning of some political terms. This is some of the picture of this book about the watan. Some pictures from some Iraqi prefectures, from Al-Anbar, from Samarra, and from the south. This is the map of Iraq to teach students what is the prefectures of Iraqi nation. The second book of the fifth year, also for primary school, discussed by two chapters, the national and social education. The first chapter is on our Iraqi society. I think, and because the author of this section majored in sociology, he tried to use the terms of the Iraqi famous sociologist Ali al-Wardi, who talked about the Iraqi society. Therefore, the author of this section tried to talk about our Iraqi society, مجتمعنا العراقي. It consists of the concept of society, our Iraqi society, and family is a part of society. The second chapter is on our state. This is very important to how it is easy to teach the pupil in 10
years old, about the state and the state between rights and duties. It concludes a concept of state citizenship between rights and duties, rights of citizen and his duties. Through studying of the two chapters, we conclude that they have focused on the concept of society and state without discussing the concept of nation and identity. This is the cover of this book, Al-Ijtimaiyat. If we see to the authors of this book, they are from history field, geography, and sociology. And this is also the difficult of understanding of the terms of this book for children in this early age of their life. This is some pages of the book. It is talked about the common ties, about the civilization and common interest, the common aims, about the nation, and also about the component of Iraqi people, Kurds, Arab, Turkoman, Al-Athuriyun, Arman, and Azidiyin, Syrian, Kildan, and other people. I think it is very difficult also, as I said, to teach these people about this difficult sociological term. The third book also specified of the second section for also our Iraqi society. It consists of our Iraqi society, the component of Iraqi society, the historical and social ties of Iraqi society, and the rights of Iraqi citizens, high civil Iraqi values, and public and social issues. This is also the cover, and also the same academic expert who contributed to write this book, and this which our Iraqi society, the concept and component ties, historical and social ties, civil values, and general social issues. I think also it is very difficult to understand by this student. Now, I will talk in the last part of this paper about the project of Qiyam School. This project is by cooperation between Japanese Historical Studies program at the College of Arts and Qiyam School, and some discussion about how to benefit from the Japanese experience in Iraqi universities and in Iraqi universities and school. Therefore, since 2015, Qiyam School tried to benefit from this topic and ask Middle East Forum to translate the two books of Dokudu. Mr. Okada Atsumu and some Japanese Arabists contributed to translate the first and second volume of Dokudu. But to now, Al-Qiyam School didn't have the permission from the Japanese side to publish this book for other Iraqi schools. Therefore, the book is still to now as a test in Qiyam School. This is the cover of Dutuku in Arabic language. They translate the Dutuku to Arabic as our ethics. Our ethics. And this is the first page of the book. Some people
contribute to translate the book from the Middle East Forum. Qiyam School tried to use this book, especially the first book is for the second year in Qiyam School, and the second volume is for the third and fourth year in Qiyam School. The first book of Dutuku consists of 4 sections in its Arabic version. Talk about building of a pupil personality through friendship and loyalty, relationship with other, relationships with population and society, and the building of relationship with natural life. This is very important for Iraqi children. It is the relationship between children and nature, the relationship with animals, and the relationship with a plant. It is when we read the national education in Iraqi schools, we couldn't see this kind of education, how to be friend for animals and plants. And also, the important things in Dutuku is the traditional story from the Japanese history. Not to talk directly to the children and ask them to be loyal to the nation, to be loyal to the state, to do this and don't doing this. Therefore, when students reading the stories of Dutuku, it is very easy topics understanding by students in this early age of their life. This is the titles and topics of the Dutuku in the first volume. You can see story, and after that the author asked student how he benefited from this story, and also maybe he asked him when after the end of day, what do you benefit today from your work in the school. And also there is some page ask student to write something about his work in the school or in his talking with her family today. This is also very important for children to have a strong personality and depend on himself. This is some Arabic pictures and photos of Dutuku in Arabic version. This is the title of this, Ask Yourself. This is the first page of the second volume for the third and fourth year, translated by Middle East Forum. And this is the first page of the book. And also this is the contents of the book of Dutuku. There is a very important note that the editor of Dutuku in Arabic version tried to add some stories and some information from the Iraqi tradition and Iraqi educational system. For example, there is some Japanese personalities and at the same time some Iraqi personalities as Zuha Hadid or Nasir Shamma and other Iraqi personality. It is an attempt to make some comparison between the Iraqi and the Japanese society. In conclusion, I think it is very important for Iraqi
university, Iraqi schools to benefit from the experience of Dutuku in the topic of national education in Iraq, because topics of national education in Iraq to now it is very, very difficult. When my 3 children, pupil in the schools, they told me it is very difficult for us to understand what they mean from this talking about nation and about constitution and other things. But if we can benefit from Dutuku, I think we can make some comparison between the Iraqi and Japanese educational system. And thank you so much for your attention. Thank you, Dr. Mahmoud Kaisi. So now we move to the discussion and the questions section. Please come to the front, 3 presenters. In the former session, so we have the very distinguished discussions from the comparative viewpoint. I myself very much impressed by the presentation by Professor Jabri on the and also Professor Bahadri, because the problem of the relations of particularity and universalities. So I myself as a historian and teaching the history in university and also making as a textbook for the high school students. So the miserable situation of the historical education in Japan very similar to the Iraq, because the high school students try to memorize only the names of the governors, the names of the caliphs, names of the sultans, and etc. etc. And so not find any to understand the social structure of the Middle Eastern societies. It's a miserable situation in education in Japan. So we are able to find such kind of common problems between Iraq and Japan through the discussions. So please, any question and comment from the floor, please. I have one question to two persons, Mahmoud and Tsushida. Mahmoud used the term ethical education. Tsushida used the term moral education. Why and what difference between ethics and morality? Your term got it or adjective from morality. Your ethical education, ethical adjective of ethics. What's different between why you use ethics, why you use morality? Please, first answer from the Professor Kaisi. So the difference is the question is the translation or the difference between the moral and ethics. Is that right? Thank you, Dr. Salah, for this question. But I used ethics, Japanese ethics, by the philosophical meaning. I think ethics, as I know, I don't know if I am true or not, ethics is more close to the because ethics is a philosophical
term. More, I think moral, maybe it is a general word. This is my approach. Okay, but you talk about, excuse me, but you talk about the not for the ethics. You talk about a book titled Our Morality, Japanese Morality. You describe the behavior of the human being. Don't describe the values or the philosophical values. If you talk about philosophical values, you use ethics. But when you describe the behavior of or habits of the human beings or students or pupils, you use morality or moral education, because this is practice, not this is theoretical values, like what philosophers talk about when they describe the general values. When you ethics is shared with the everywhere in the world. Ethics is the same, maybe the same in Greek, in philosophy, in Iraq, in United States, in Japan, but moral different from society to society. Moral, Japanese moral difference from the Iraqi moral. This is well different. Dr. Salah, you focus about that because you are a philosopher. The professor is very right when he used the moral education, because he described the practice and the behavior of our human behavior in everyday life, not in philosophical theory. You should use the same term, not use because describe the society as it's in reality, not in mind or reason or a pure reason or a philosophical dimension. I think the use of this term represent the philosophy of the Ministry of Education in Japan. Therefore, I use ethics because it represents the philosophy of the Japanese government or of the Japanese Ministry of Education. This is my standpoint. ありがとうございます。私の方は日本語で道徳を訳して、モラルという言い方をしていますが、私の考えのほかに、道徳に関して哲学的なもの、倫理学的なものを解釈している場合もあります。私の考えでは、同じような考えを持っているんですけど、バリュー、価値、何を大事にするかという価値、生き方も日本の道徳の中には含まれているというふうに思っています。社会の中でどうするかだけじゃなくて、やはり自分がどのようなものを大事にしたいか、そのようなものも道徳の中に入っていると考えていますので、明確な区別をするという面での使い方は私はしていません。شكرا للسؤال. وأنا طبعا يعني تطرقت إلى المصطلح باللغة اليابانية يعني دوتوك، وتم ترجمتها يعني إلى الأخلاق، ويعني حضرتك الدكتور يعني فهمت الأخلاق يعني ترجمتها إلى الإنجليزية بمورال، ليس كذلك. من هنا المشكلة يعني طبعا الترجمة أيضا يوجد، ولكن طبعا هناك بالنسبة لليابانيين أيضا يعني ينظرون إلى مسألة دوتوكو يعني من ناحية إيثيكية، يعني إيثيكال، من فلسفية والنظرية وما إلى ذلك، وأنا يعني معهم يعني أيضا في يعني بعض الأحيان. ودوتوكو يعني مادة دوتوكو يعني كما أرى يعني لا تتناول فقط التصرفات والسلوك يعني الاجتماعي هكذا، ولكن
هذه المادة يعني تضمن ناحية القيم أيضا، يعني أي نوع من القيم يجب أن يعني يفكر فيها التلميذ، وهذه الناحية الإيثيكية ربما أيضا مهمة يعني كما أرى. しかしね、道徳って科目は英語にするとき何て訳されてるかご存知ですか？英語にしたら。سأله يعني كيف تترجم يعني يترجم مصطلح دوتوك إلى الإنجليزية عندما تتم ترجمة رسمية لهذا المصطلح، وأجاب عليه أنه هو moral education. Yeah, please. Next. Thank you. I have two questions, one to Dr. Tashida and second to Dr. Mahmoud. The first one to Dr. Tashida. لاحظت من خلال المحاضرة اللي هي تعنى بالمرحلة الابتدائية من الدراسة هناك تركيز على الأخلاق وبناء الشخصية والاعتماد على النفس والقيم. ما هي نسبة هذه المناهج إلى المناهج العلمية في هذه المرحلة؟ أول مقارنة كمية بالنسبة كم يعني الفرق بين كم علمية وكم أخلاق. 講義の中ではプレゼンテーションの中では小学校におけるその教育というか道徳教育っていうのを主にお話をされたかと思うんですけれども、そういった人格形成だったり事実を養うだったり、そういった道徳の教育の時間というのは他のだから学科っていうかそういうののそのと比べて割合どれぐらいの配分っていうか割合になっていますか？道徳の時間は、週の中の1時間1週間に1時間になりますから、1週間に26、7時間ありますかね、26分の1になります。しかし道徳教育は全ての教育活動で行うことになっています。これは算数でも国語でも学習指導要領の中に教科の特質に応じて道徳教育を行うというふうに明記されております。ですので全ての特活を含めた全ての教育活動が道徳教育と言えると思います。それの中心になるのが道徳科という教材を活用しながら学ぶ時間というふうに捉えていただきたいと思います。道徳الأخلاق يعني كمادة يعني أو كحصة يعني حصة واحدة في الأسبوع، يعني من أصل 26 27 حصة يعني للمواد الأخرى، ولكن يعني أقول أنه تعليم الأخلاق يعني يتم من خلال كل هذه المواد، يعني بما فيها الرياضيات واللغة الوطنية والأنشطة الخاصة أيضا. هكذا يعني تشير المبادئ الإرشادية الرسمية لمناهج التعليم، يعني من خلال كل يعني نص على أنه تعليم الأخلاق يتم من خلال كل هذه المواد، ومحور يعني لتعليم الأخلاق هي مادة الأخلاق، حصة واحدة في الأسبوع التي يتم تعليمها من خلال كتاب مدرسي رسمي خاص بهذه المادة. Second question to Dr. Mahmoud. I see that you are translate the Japanese book as it is. I mean, you use characters of Japanese characters and the story of from Japan. Is that true, or you must use Iraqi characters, or use stories from Iraq or from our nature? I didn't translate, but Qiyam School and Japanese translator. You introduce these Yes, books. and I used the book of Qiyam School. I don't know why they use this term akhlaqna and not dutuku as
ethics or Japanese ethics or Japanese moral. Film School, by cooperation with Japanese translators, used this term in Arabic. And I think editor of this book, who's Dr. Ala, try to use this term according to Iraqi perception or Iraqi understanding. دكتور يعني يا ريت الترجمة أيضا. الموضوع من بداية الترجمة بدأنا بترجمة أخلاقنا، ويعني احنا يعني على وعي تام انه ربما رسميا يعني غير مسموح به، او حتى يجب ان نحصل على موافقه من الجانب الياباني حتى نقدر يعني نتصرف بهذا الموضوع. لكن يعني الافكار هي دائما احنا الى الان يعني التواصل مع السفاره اليابانيه للحصول على موافقات ترجمه، وقررنا انه حتى يعني مستعدين انه ندفع في حاله انه اكو جهه دار نشر او جهه معينه ممكن ندفع لها من اجل انه نحصل على الترجمه. لكن الى الان يعني المفاوضات مستمره. ردنا فقط هذا نترجم، احنا كتبنا عليه وقلنا هاي نسخه تجريبيه كمحاوله لاقناع بانه ممكن يعني يكون هذا الموضوع، سواء كان يعني الحكومه العراقيه يعني وعلى المستويات، وانطينا ايضا نسخ من عند الحكومه العراقيه من اجل مفاتحه رسميه للموضوع. وايضا هو بالنسبه لوزاره التربيه العراقيه حصل على موافقه الوزاره، لكن الان مشكلتنا مع الجانب الياباني، لانه يعني انتهز هذه الفرصه لتقديم شكر للسفاره اليابانيه في العراق لانه ساعدتنا كثيرا، والى الان المفاوضات مستمره. وايضا الاستاذ له دور كبير ايضا في الموضوع وحاضر معنا فيه. شكرا.この道徳の教科書の翻訳の、なんていうかプロジェクト企画についてなんですけれども、私たちの道徳っていうタイトルに訳してあるんですが、アラビア語では。これも翻訳をきちんと行うには日本側の許可も必要になるので、大使館などを通じて大使館も通じてその連絡を取って交渉を続けているところで、その出版のなんていうか出版社を通じてその翻訳料を支払うというようなことも含めてその交渉をしているんですけども、見ていただいたのはテスト版っていうようなもので、これを材料としてなんていうか交渉材料みんな納得していただけるように使うための試作版なんですけれども、イラク側では教育書でもこれは OK っていうふうになっているんですが、あとは日本側からのその承認が必要ということで交渉は続いていて、土田先生にもこれで非常に手助けをいただいていて非常に感謝をしております。Professor Craig, please. Very brief amateur comment, but as an individual who born and grew up in Japan, my image of Dotoku and the way people use Dotoku or the moral education is what really the Professor Tsuchida showed on the slide. It's study from individual and teach how individual should relate with others, and so studies from individual and teach how to create the relation between the others and the society. So it's the study from the individual perspective and goes to the societies, and it will teach, what is the proper way of behaving. But when we talk about ethics, because the study called ethics we normally introduce in like high school, so ethics is more normative and talks about the ideal society from more broader perspective, rather than starting from individual, what is the proper way of behaving and relating with others. So I think it's the kind of the two kind of the viewpoint studies from the both individual and talking about the ideal societies or like a blueprint for the better societies. And every civilization has their own ethic
like own image of like ideal societies. This is how I understand this is. I don't know if my understanding is proper or not. Okay, so thank you for your comments. So later we'll discuss. So the third question, please. Just to the food also. Thank you very much. I have one comment and one question to Dr. Ala. The comment is about what we talked about, the moral and ethics. Because I studied ethics before, moral is it refers to personal, individual principle, what is right and what's wrong. And ethics refer to education or code that says what's right and what's wrong. So this is the difference between both. And my question to Dr. Ala, I will say it in Arabic. كم عدد الطلاب عندك في المدرسة؟ والسؤال الثاني ما أعرف أني بالعراق سابقا كنت طالب بالابتدائية كانت عندنا الأخلاقيات مادة أخلاقيات، هل ما زال يدرسوها بالمدارس؟ لو لا. شكرا. Thank you. But please to answer the question. Okay, sure. ごめんなさい。アラーさんに質問なんですけれども、学校の生徒の人数は何人ですかっていうのと、それからイラクの学校では前から似たような評価というか、道徳って言っていいのか、倫理っていうか、そういうのがあったと思うんですけども、それはどうなっていますかっていう。ممكن صوتي عدد الطلاب في مدرسة القيم الآن يعني أكثر من 600 طالب، بنسميهم تلميذ يعني بالابتدائية، فأكثر من 600 تلميذ، وهناك إقبال كبير على المدرسة، لكن ضعف الإمكانيات وصعوبة توفير بيئة مدرسية بالمستوى اللي موفرته المدارس اليابانية، لأن الموضوع يحتاج جهد كثير وكبير ويحتاج التفاتة حكومية، فلذلك احنا دائما نفاتح ونسعي بأنه هذه التجربة مو بالضرورة تكون تجربة برايفت، تجربة يعني خاصة، ممكن تكون على مستوى العراق مثل ما حدث بمصر، لكن أحيانا كل شيء بالشرق الأوسط يرتبط بالسياسة، فمثل ما صار بمصر نجح المشروع لكن سيس من قبل الحكومة المصرية والآن هو في خطر، فلذلك احنا نطمح بأنه يعني الدولة تتبنى هكذا تجربة، هذا هو هدفنا الأول من الموضوع. يبقى السؤال الثاني عفوا. ما زال يدرسون بالمدارس؟ عدد التلاميذ أكثر من 生徒の人数は今600人、以上で、ですけれども、それでこの国レベルでもこうした教育のについてやり方についてきちんとなんていうか、取り上げてくださったらというふうに思っていて、エジプトでもそういった取り組みというのが行われていますが、問題はいつも、政治にこうしたことが利用されてしまう。エジプトでもこの取り組みは始まったけれども、政治的な利用をされて、政治的な問題化されてしまって、これが今危機に瀕している日本式の教育のというようなことがありますが、いずれにせよただ国家的なっていうか、そういったような取り組みは必要だと思います。السؤال الثاني صحيح؟ السؤال الثاني الأخلاقيات كانت بالمدرسة، التربية الأخلاقية. التربية الأخلاقية هل ما زال يدرسون بالمدارس؟ التربية الأخلاقية كانت مادة تدرس أيضا ضمن المناهج الدراسية في العراق، لكن هي مادة شفوية. هو تحدث عن توكاتسو أيضا، العفو دوتوكو أيضا كان شفهي، يعني يدرس بشكل شفهي، لكن من تم تحويله إلى منهج يدرس صار الاهتمام به أكثر، وصار اكو برنامج يعني انت تمشي عليه من اجل ان تحقق عندك اهداف راسمه من خلال هذا المنهج. الاخلاقيه كانت ماده شفهيه، صارت محاولات لطباعتها لكن ما نجحت، وايضا كان هناك نسخه تجريبيه اتذكر كانت هناك نسخه، نعم، التربيه الاخلاقيه وايضا التربيه الاسريه للبنات، كان هناك امور كثيره، لكن الان يعني مشكله المشاكل بالعراق وبمصر هو انه الدوام المزدوج بالمدرسه، يعني انت عندك مدرسه يداوم بها 3 مدارس، بنايه واحده 3 مدارس يداوم بها، فوقت الدوام صار قصير جدا، يعني انت في المدرسه الحكوميه الان من 8 ل 12 ومن 12 ل 3 او 3 ونص او ل 4 ربما، وبعد ذلك تجي المدرسه الثالثه تكمل. هاي المشكله الان في العراق وفي مصر، هو انه عدد المدارس
مدى يجاري عدد السكان الزياده في عدد السكان، لذلك هذه المشكله، هذه المواد كلها حذفت. الان حتى الرياضه والفنيه هي يعني حذفت او يعني تقريبا فعليا هي حذفت في المدارس العراقيه، وهي مشكله في تنشئه الاجيال، يعني هاي يعني مشكله كبيره جدا. その道徳教育に似たようなものっていうのは確かにありましたけど、それは口頭でこうなんていうか教えられるもので、土屋先生のお話にあったようなこの教科書っていうこのを使ってというようなものは、なくて、その今試みっていうかそういう取り組みをしようとしているという話、でした。で、イラクでもエジプトでもこう問題なのは、その一つの学校の建物を利用して3つのこの時制っていうか3つのなんていうの学校、午前午総合定時で午後学校、夜学校、夜間学校みたいなのがあって、なかなか時間がこうしてしまうので、いろんななんていうか科目がこう削られるっていう、体育とかアートの授業も削られるような中で、そういった時間のこのプレッシャーの問題もあります。Now, time to close our session. However, we would like to have the answers on the question and comments from the Professor Sakurai, because in her viewpoints, Dotoku is stressing on the individual behavior, individuals' behaviors in the society, and the ethics is stressing on the more universal value of human being. Is it right in Japanese Dotoku? 両方入ってると思う。ソーシャライズだけじゃないということで、はい、さっき答えられた。はい。それから、my own questions, please allow me. In this session, discussing on the textbook of the Dotoku and the Tokkatsu. However, who teaches? So in Japan, I think teachers responsible for the class teaches the Dotoku lessons. Is it right? This is a feature of the Japanese education to teach Dotoku by individual class responsible teachers. じゃあ両方混じってる時のモラルとエティックスですね。すみません。英語مادة دوتوكو يعني على طريقة اليابانية تشمل يعني ناحية ethics وناحية المورال يعني كما يقول الأستاذ. Okay, please. I have two questions. Short. الموضوع الأول هو كيفية معالجة التنمر في المدرسة اليابانية، لأن هذه مشكلة كبيرة عندنا نواجهها. والموضوع الآخر أخلاقنا لا توجد سلسلة واحدة في اليابان، أعتقد في كل يعني محافظة أو يعني هناك سلسلة خاصة من أخلاقنا، لا توجد سلسلة واحدة في كل مناطق اليابان تدرس، أليس كذلك؟ الكتاب المدرسي يختلف من منطقة إلى أخرى، لكن الأهداف هي واحدة. いじめの問題というのは日本ですごく問題があると思うんですけど、これに対してどういうふうに対応をされるかというのが一つと、もう一つは道徳のその教科書なんですけども、これ地域ごとによって全然日本国内で違うじゃあというふうになんか理解してるんですけど、そんなことはなんか目的は一つだと思いますけど。先に教科書の件ですが、小学校で8社検定教科書があります。それを採択するのは地域で採択をします、選びます。で、検定教科書ですから、文部科学省学習指導要領で教えなければいけない、触れなければいけない内容をきちんと網羅している、きちんと触れているということを確認されたものですから、使う教材は違っていても目指すものが達成できるという基準で捉えられています。それからもう一つですと、地域の教材を使っても良いことになっています。はい、そうです。بالنسبة للشق الثاني من السؤال يعني
بالنسبة للكتاب المدرسي يعني لمادة أخلاقنا يعني الأخلاق يعني نشرتها يعني 8 شركات دور نشر يعني نشرت كتب لتعليم هذه المادة كلها مصدقة يعني رسميا يعني بعد كيف نقول بعد الاختبار يعني بعد أن تم التأكد من أنه هذه الكتب تشمل كل الأشياء المنصوص عليها في المبادئ الإرشادية الرسمية في مناهج التعليم. فكل منطقة يعني يختار يعني الكتاب الذي يعني يريده والكتب يعني محتوياتها مختلفة ولكن أهدافها واحدة لذلك يعني على أساس أنها تلبي يعني الأهداف وبالإضافة إلى ذلك كل منطقة يمكن أن تستخدم يعني كتاب آخر معين وسائل تعليم يعني أخرى يعني أيضا いじめの問題についての対応ですが、道徳の教科書を作るときにもいじめの問題に対応する内容を入れて作るということが言われておりまして、先ほど挙げた8社の中にもいじめに対しての対応をそれぞれ行っていることが分かるようになっています。学習指導要領においても低学年から例えば個性の伸長だとか相互理解寛容だとか公正公平だとかいじめに関係する内容を触れるように変わってきています。 بالنسبة للشق الأول يعني طبعا مشكلة التنمر يعني من أجل الاستجابة يعني لهذه المشكلة يعني نعم الكتاب المدرسي يعني الكتاب الخاص بالأخلاق يعني يجب أن يحتوي على المحتويات المتعلقة يعني بهذه المشكلة يجب أن يذكر يعني هذه كيف؟ attention يعني فيما يتعلق بهذه المشكلة أوكي بعدين على أي حال يعني 8 كتب يعني اللي ذكرها يعني المنشور يعني باليابان كلها يعني تذكر يعني مشكلة هذه المشكلة أوكي فالمبادئ الرسمية أيضا تنص على مثلا تفاهم يعني بين التلاميذ وعدالة وكذا يعني كل هذه الأمور يعني تتعلق يعني بمشكلة التنمر أيضا. すいません、いじめの問題については教師と学生たちの間でなんかこうそのことをめぐって緊張関係っていうかそういったようなものが生じるっていうことはありますか？توتر يعني بين المدرسين والتلاميذ فيما يتعلق بمشكلة التنمر. もしそのようなことが起きれば特活の学級会等で話し合ってみんなで解決するというのが大体日本の一般的なやり方です。で、起こったことを解決するのが学級活動。そういう心、そういうことが起きないように心を育てていくのが道徳というふうに考えていただいた方がいいかと思います。 يعني مثلا إذا صارت حالات التوتر يعني من هذا النوع يعني أو أي مشاكل أخرى يعني يتم حلها من خلال مثلا اجتماعات الصباحية أو قبل الانصراف يعني التي يعني توقعت يعني في يعني هذا في إطار أنشطة المدرسة يعني أو أنشطة الخاصة يعني إذا التعبير وحل المشاكل يتم بهكذا مناسبات بهكذا أنشطة وتكوين أو تعليم المبادئ المتعلقة يعني بالأخلاق يعني يتم شو اسمه يعني تعليمها بالحصص المخصصة للأخلاق. So thank you very much. So sorry to close our session because we had a lunch. So thank you for the presenters. شكرا جزيلا. Thank you very much for your attendance. So let's take our lunch.